One of the people wey be say over the years, he don dey do am too. You understand? He don also popular. He dey for that drama wey be say una watch now. Him name na Olamide Babatunde. Dem dey call am Oluwa Dollars. Olamide, how you dey? Ha, I dey alright. I dey fine. Hey, good morning. Say one of una sit down here today, 'cause me sef I wan ask. Na so money dey this skit matter. Make I resign this work wey I dey do. Because una dey over hammer. See only you shine, shine from up reach down. Wetin happen? Tell us. Na him dey pay pass to stand for stage to make people laugh? Abi na just condition na him make am come be like say na the way to go be this? No, actually, no be say money dey every business. Okay. Yeah. And this our work. E just be say there's power. Power dey social media now. Because if you look at it, a lot of people are not really at home all the time. They no dey always dey house. So I fit just dey inside car now, say I wan just entertain myself, open my phone, begin check. I fit dey inside club, I fit dey inside anywhere. I fit no wan on my TV. You understand me now? So now we don see say, okay, people dey always, like, dey on their phone. Then why not just entertain them, you know, while they are on their phone? You get? So na so Instagram come in, we begin dey use Instagram, dey use YouTube and so many other platforms. But you feel say COVID contribute to the matter? Because you know say dem stop people from to dey gather. Yes, that, yes, yes, period and everything. Yeah. Now, if you look back, I understand say you don talk, of course, trends don change. Yes. People like to dey use their tablets, their phones more than to look their big screen. Of course, yes. But if you make we compare, right, to how things been dey before the whole lockdown, before they say social distancing, one thing, one thing, no dey. If you say people dey make more money from this new level now, this new method, than when they been dey on stage, which one you think say been dey consume more resources? When they been dey on stage? Yeah, like, you know, stand-up comedy. Yeah. Compared to this skit wey be say una dey do right now, which one you feel say, you know, if you wan compare in terms of the money wey be say una dey get now, which one you feel say pay pass? Oh, I mean, I don't know. I can't really. Okay. I can't really. I don't know. Okay. You understand? Because I no dey do stand up. Okay. Yeah, I'm a skit maker. Okay. You understand? So I no fit really say about that. But say, I know say during that COVID, yes, so many people, so many influencers came up in the sense say some people just dey house, they just look say they just dey bored. Let's just, you know, you see, if you check TikTok, you see so many videos trending on TikTok. Of course. If you just see person just match ground, you begin trend. You know how many songs blow that TikTok period because the people dey house, and that was because of the COVID. But before the COVID, I feel like skit makers have been doing well. You understand, in terms of numbers and funds. When you feel say they reach their highest, when you feel say they really hit their peak in terms of skit makers during the lockdown, you feel they gain popularity more? Yeah, I mean, well, na that time na TikTok, for instance. Yes, exactly, yeah, exactly. But I think for skit makers that are doing skits, you understand me? I think some people, some of them, in fact, the ones who really come out this COVID period, sef, no really too much. I just feel say the ones who don already dey just blow more. Okay. You understand me? And wetin actually happen. So talking about to blow more, wetin dey really take? Wetin e take to produce, you know, skits wey go blow? I know say go, like you don talk am say person fit match ground, e don begin dey trend. So right now, you no fit dey tell wetin dey go through people mind. But wetin you feel say, you know, dey go into a skit wey be say once you put am out, you know say this one, e no go fail, e go everly get the numbers. E no hard, na just creativity. I see. Na just creativity. And you see, people dey always talk say, this skit thing, this short skit wey una dey do, this short, this small, this no. You see, what we go through behind the scenes are actually like, we no fit dey talk am. You understand? Money, creativity. Sometimes we dey solve skit like maths, because we gats arrange the plot twist well. We gats say, okay, so people go get the ending. How do we let people understand this ending without explaining to them, you know, verbally? How we wan take do am? You get, like, how this thing go take get comments? How e go take get engagement? How e go take reach people? And how, you know, go dey talk about maybe insensitive this, because we have to be very careful. You understand me? So many of my colleagues, they don drag so many of them for Twitter and they don say, okay, even me sef, they don drag us well, we say, you touch woman, so all those things, we dey always watch am. You understand? So we won't pass the wrong message. You understand? So this skit thing wey people go just talk say, skit. We really go through a lot. One thing wey be say dey just dey baffle people recently for even the skit matter, be say we dey see lots of collaboration. I mean, we see you now with Don Jazzy for one of your skits as e be. And e come be like say individual skit makers wey be say just stand on their own separately. Recently, we come dey see say sometimes you go see some skits wey be say all of them dey together for one video. So just explain more of that relationship. Wetin dey happen really for that particular front? Is there competition or is it more of collaboration now una dey really see, you know, to work together? In the skit industry, in the skit making industry, I no feel say competition dey. Now we just dey do am like one family. I see. You understand? If I fit comot now, make I jam my colleague, make we run shoot one skit. We don shoot skit, we don upload am. You understand me? I fit jam my guy for traffic now. Ah, how far? I get one idea. Oh yeah, na make we talk am. We don talk. I don go your house. We don shoot am. You get, and that is why you go see say so many of us dey come out well. Like so many of us dey blow well because collaboration dey, we dey mix the engagement, we dey mix the family. Just my final question before you go. You just talk something say a lot dey go into this production. Yes. Of course, money, the kind camera wey una dey use and everything. Yeah. How these skits dey translate to money for una? I know say yes, viewership na one thing, but then how the money dey take enter? Yeah, thank you for that question. So now, if we buy car now, they always talk say, ah, where you dey see this money? Instagram no dey pay. Yeah, they don't pay, but we get money from adverts. Okay. Yeah, if you see some of our rate card, so you go hear millions, na in millions, you understand? And but people no dey believe say we dey charge that high. And people actually pay for it. Yeah, brands pay. You understand? Brands pay and yeah, brands pay. Musicians, people patronize skit makers too. And YouTube is another source of income for skit makers. YouTube, Facebook, they are monetized. So if you get millions of views on, not even millions, if you get views on your platform, you get paid. Amazing. Well, thank you so much. As you don share some of the secrets wey dey inside the matter, and I don hear am say competition no dey inside that field. Na collaboration, and of course, say once you don stand gidigba, when you drop your rate card, even people sef go bow. Brand sef go look you say no be play, we go pay because your work don already pay for itself. Now, Olamide Babatunde I don dey talk to, also known as Oluwa Dollars. Yes, na so the ogbonge Good Morning Naija show. Plenty still dey on top the show. No comot.